Inilah acara kita siang ini, coy. Mikat burung, coy. Coy, mana coy? Ini mau mikat cuy. Nyari lokasi. Apa? Nyari lokasi. Ya, dari lokasi dulu. Udah tempat banyak kan. Itu yang dibawa apa coy? Ini mikatnya. Ini caranya nih. Ya sudah ya, saya juga sekarang ya. Caranya coy. Sekarang apa? Oh, sekarang. Ya sudah juga. Sudah.